Bafetha amapolisa athi ubanjiwe umuntu owadubula uWitness D nemoto eyasebenziswa mhle yoduyulwa ibanjiwe ifumanekile nayo. Kubani uWitness D? uWitness D yenye yewitness zethu zafika apha kuMadlanga Commission kwathiwa sizumbiza ngagama sizawuthi nguWitness D ngoba i-testimony wayeza ngayo yayisensitive. Samazi later on after eduduliwe nge-6 kaDisemba 2025 indoba igama lakhe nguMarius van der Merwe, i-nickname yakhe nguFlam. Wayesebenza kwi-security company at the time. But ngaphambilini wayeke wasebenza e-EMPD, so bebethi xa bebhizi ngezinye ze-operations zabo ba-involve abantu basesipoliseni. So wasibalisela nje izinto babebhizi bezenza ezimasikizi ezimanyukunyezi waze wabalisa nelinye ke ibali alalinzulu apho bathi bebhizi ngenye ye-operations kwabebebhizi nge-suspect egama layo suspect leyo kungu-Emmanuel Mbenze. Ba busy apho befuna information yoba istock esasilahlekile sasiphi, bamsuffocate bamtortura waze waya bathembisa noba kukhona imali engange 500,000. Uthe esajonga waqwalasela into ba imali ingathi asisekho busy ngale operation besize lapha sesifocus kumcimbi wemali ngokwale 500,000, but ke eventually waphunyukala nempilo yakhe uEmmanuel lowo. Kungekudala kwafonelwa uBrigadier Julius Mkhwanazi wafika. Xa kefika wane instruction okanye i-directive apho wathi makuthathwe umzimba kwaEmmanuel uyolahlelwa edamini okanye kwi-mine shaft, ethetha ke phofu ejonge yena uWitness D. Witness D lowo kwathathwa umzimba walahlelwa emodweni yakhe, wawuthwala lo mzimba wayewulahlela edamini, but ngendlela kawulahlela ngayo wawulahlela ngongathi wayenenjongo zoba i-family members noko maziwafumane amathambo wakhe. So akubanga kudala ke etestify lapha kuMadlanga Commission waze kwasayeva intoba uthe efike egatini kwakhe wadutyulwa ebuya kwi-functionana ethile wabe uyaphunyukana ke ngunempilo yakhe kanjalo. So lo mntu lowo okanye omnye wabantu abathi badubula uWitness D lowo ubanjiwe ke ngoku. So inoba this is their first breakthrough ezibesitsho into ezathi noko ikhanyise icase kwanyityala loba masifind out intoba ngobani abantu ababulala uWitness D. Police believe they have made a breakthrough in the murder of Marius van der Merwe, also known as Witness D, at the Madlanga Commission. A suspect believed to be the one who allegedly shot and killed van der Merwe outside his Brakpan home in December last year was arrested in Johannesburg. This happened today. Van der Merwe, a former Ekurhuleni Metropolitan Police Department reservist, was shot and killed in a suspected assassination. He was gunned down in front of his family shortly after testifying about corruption and a murder cover-up involving high-ranking EMPD officials. Was established by General Fani Masemola on instruction by the President, took over investigations shortly after they were appointed. After obtaining overwhelming evidence, the team obtained a J50 warrant of arrest this week and made their first arrest on Saturday, 14th of March. The suspect, believed to be the one who allegedly shot and killed Witness D, was arrested in Johannesburg. The team is still on the ground where they are busy with a search and seizure operation at various identified addresses of the suspect. The vehicle believed to have been used on the day that Witness D was murdered has also been seized. He is expected to make his first appearance before the Brakpan Magistrate Court on Monday on a charge of murder.